Wteɣ-t, iruḥ, azekka-nni yuɣal-d, yewwi-d wid ara yi-yewten. Nniɣ-as anda yella winna wteɣ, ad iyi-d-inin ma d wagi i tewteḍ. Yenṭeq-d yiwen n lqari, yenna-ak a Ṭaher ulamek, yenna-ak parce que ayɣer netta d aberkan, kečč d acebḥan. Qqareɣ-as après, dɣa nnan-d ayɣer i t-tewteḍ, nniɣ-as a wlidi yessefqeɛ-iyi, wteɣ-t, xedmen-iyi-d kan akka. Safi aberkan akk ur t-teɛqaleḍ ara? Bien sûr, ur t-teɛqaleḍ ara. Amek armi? Ur t-teɛqaleḍ ara parce que d aberkan. 10 yid-sen, 8 yid-sen, anwa teɛqel ddin, anwa tewwet. Ilaq ad iruḥ ad t-id-beddel. Yernu ur nettemjaji. Safi ttbeddil iberkan-agi. Ad s-yini d wagi i k-yewten. Ruḥ uɣal akkinna ad d-nawi wayeḍ. Ilaq ad teɛqel, sɛan ad teɛqel aṭas. Anhar i Remḍan-agi yiwen ma ɛeqleɣ-t, melmi ara d-yaweḍ, seg ur t-id-yenɣa d-yaɛqel. Taftilt tella yugi ad d-yaweḍ, seg ufiɣ d abrid. Nehar deg ḍarren akk i t-walaɣ ǧǧeɣ di tmest n lgaṛ.